Mac'e geçtiğinizde klavyedeki garip semboller kafanızı karıştırmış olabilir. Ancak bu işletim sistemini mouse yerine klavyeyle yönetmeye başladığınızda işleriniz inanılmaz hızlanıyor. Günlük hayatınızı doğrudan kolaylaştıracak en pratik kısa yolları bu videoda sizin için hazırladım. Lafı uzatmadan ilkiyle başlayalım. JKL QuickTime'da ve YouTube'da videoyu kontrol etmeyi sağlar. J tuşuyla videoyu geriye oynatabilirsiniz. L tuşuyla da ileri oynatabilirsiniz. Bu tuşlara her basışınızda video biraz daha hızlanır. Videoyu sırayla 2, 5, 10, 30 ve 60 kat hızla ileri ve geri oynatabilirsiniz. K tuşu da videoyu oynatmayı durdurmaya yarar. YouTube'a gelirsek hepiniz yaşamışsınızdır bu problemi. Bir defa sesi hareket ettirdiğinizde artık yön tuşları videoyu ileri geri almak yerine sesi artırıp azaltır. Bu yüzden JKL kısa yollarını kullanıyorum. J tuşuyla videoyu 10 saniye geri, L tuşuyla ileri alabilirsiniz. K tuşuyla da videoyu oynatıp durdurabilirsiniz. Space seçili olan her türlü görsel, video veya klasörün içeriğini hızlı bakış ile anında ön izlemenizi sağlar. Çift tıklayarak açmaya gerek kalmadan bu şekilde dosyalarınıza bakabilirsiniz. Bu arada dosyalar arasında geçiş yapmak için bakmak istediğiniz yeni dosyaya tıklamanız yeterli. Command Space Spotlight arama çubuğunu açar, dosya bulma, hesaplama ve para birimi çevirme gibi birçok işlemi saniyeler içinde yapmanızı sağlar. Spotlight'ın tüm özelliklerini anlattığım videoya sağ üstteki karttan ya da açıklamadan ulaşabilirsiniz. Command Q herhangi bir uygulamayı kapatmaya yarar. Sol üstteki kırmızı çarpı butonu uygulamanın açık pencerelerini kapatır sadece ve uygulama dock'ta görünmeye devam eder. Uygulamayı tam kapatmak için ya sol üstten uygulamanın adına tıklayıp çık demeniz lazım ya da Command Q kısa yolunu kullanabilirsiniz. Command T tarayıcı içerisinde yeni sekme açmanızı sağlar. Sadece tarayıcı değil bu arada, sekme özelliğini destekleyen tüm uygulamalarda bu kısa yolu kullanabilirsiniz. Mouse imlecinizle gidip artı butonuna basmak yerine bu kısa yola çok daha hızlı bir şekilde yeni sekme açabilirsiniz. Command N tarayıcı gibi yeni pencere açma özelliği olan uygulamalarda yeni pencere açmanızı sağlar. Bu kısa yolu Finder'da da kullanabilirsiniz. Hatta araya Shift tuşunu da ekleyerek yani Command Shift N kısa yoluyla yeni klasör oluşturabilirsiniz. Command Option sağ ve sol ok tuşları tarayıcınızdaki sekmeler arasında geçiş yapmanızı sağlar. İçerisinde bulunduğunuz sekmeden bir sonraki sekmeye geçmek için Command Option ve sağ ok kısa yolunu, bir önceki sekmeye geçmek için Command Option ve sol ok kısa yolunu kullanabilirsiniz. Ctrl Tab ve Ctrl Shift Tab bu kısa yollar aynı biraz önceki kısa yol gibi tarayıcıdaki sekmeler arasında geçiş yapmanızı sağlar. Ctrl Tab ile bir sonraki sekmeye, Ctrl Shift Tab ile bir önceki sekmeye geçebilirsiniz. Ama Ctrl ve Shift tuşlarının konumu gereği aynı anda basmak zor olduğu için ben Command Option ve ok tuşlarını kullanmayı tercih ediyorum. Command 1, 2, 3, 4 yine tarayıcı sekmeleri arasında geçiş yapmak için kullanılan bir kısa yol. Command tuşuna basılı tutup 1'den 9'a kadar tuşları kullanarak istediğiniz sıradaki sekmeye direkt geçebilirsiniz. Ufak bir detay, diyelim ki 9'dan fazla sekmeniz var. Command 9 kısa yolu 9. sekmeye geçiş yapmak yerine son sekmeye götürür. Command W açık sekmeyi kapatmanızı sağlar. Kapatmak istediğiniz sekmenin içerisindeyken bu kısa yolu kullanarak sekmeyi kapatabilirsiniz. Mouse ile sekmenin üzerine gelip çarpı butonuna basmanıza gerek kalmaz. Eğer açık olan son sekmede bu kısa yolu kullanırsanız pencere kapanır. Command Shift T diyelim ki bir sekmeyi yanlışlıkla kapattınız. Sekmeyi geri açmak için geçmişe gitmenize gerek yok. Bu kısa yolu kullanarak sekmenin geri açılmasını sağlayabilirsiniz. Hatta diyelim bir sürü sekmenin olduğu bir pencereyi kapattınız. Command Shift T kısa yolunu kullanarak pencerenin tüm sekmelerle birlikte geri açılmasını sağlayabilirsiniz. Bu kısa yolu ard arda kullandığınızda sekmeleri kapatma sıranıza göre hepsi tek tek geri açılır. Command Tab açık olan uygulamalar arasında geçiş yapmanızı sağlar. DOC'ı kullanmadan direkt bu kısa yolla uygulamalar arasında geçiş yapabilirsiniz. Yalnız sadece uygulamalar arasında geçiş yapabilirsiniz. Windows gibi uygulamaların pencereleri arasında değil. Ayrıca saçma bir problem daha var. Diyelim ki bir uygulamayı sarı butona tıklayarak küçülttünüz. Command Tab yapıp uygulamayı seçseniz bile uygulamanın ekrana gelmediğini göreceksiniz. Bunun için uygulamayı seçmeden önce Option tuşuna basmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi uygulama bu şekilde öne geliyor. Sırf bu sorunu yaşamamak için uygulamaları sarı tuşla küçültmek yerine Command H kısa yolunu kullanarak uygulamayı gizlemeyi tercih ediyorum. Bu kestirme uygulamayı tüm pencereleriyle beraber gizliyor. Command Tab ile ya da dock'tan seçerek tekrar öne getirebilirsiniz. Command küçüktür. Eğer bir uygulamada birden fazla pencere açıksa bu kısa yolu kullanarak aynı uygulamanın pencereleri arasında geçiş yapabilirsiniz. Diyelim ki klavyeniz İngilizce düzene sahip, o zaman aynı işlev için Command tilde kısa yolunu kullanabilirsiniz. Her basışta bir sonraki pencereye geçer. Bu arada gördüğünüz gibi dock'ta bir uygulama simgesinin üzerinde durunca pencerelerin ön izlemeleri görünüyor ve istediğime direkt buradan geçiş yapabiliyorum. Bu özelliği ekleyen uygulamayı anlattığım videoyu sağ üstteki karttan bulabilirsiniz. Ctrl aşağı ok, uygulamanın açık pencerelerini görüp geçiş yapmak için bir diğer kısa yol. Bu kısa yolu kullandığınızda uygulamanın tüm açık pencereleri bu şekilde ekrana geliyor. İstediğiniz pencereyi tıklayıp geçiş yapabilirsiniz. Ctrl yukarı ok. Bu kısa yol açık olan tüm uygulamaları ve tüm pencereleri ekrana getiriyor. Hem uygulamalar arasında geçiş hem de pencereler arası geçiş için kullanabilirsiniz. Ayrıca üst taraftan yeni masaüstü oluşturup istediğiniz uygulamaları sürükleyip yeni masaüstüne bırakabilirsiniz. Ctrl sağ ve sol ok. Eğer birden fazla masaüstü kullanıyorsanız bu kısa yolla aralarında hızlıca geçiş yapabilirsiniz. Option
Basılı tutup bir pencereyi hızlıca ekranın istediğiniz yerine yerleştirebilirsiniz. Bunun için bir ayarın açık olması gerekiyor. Ayarı kontrol etmek için DAC'a sağa tıklıyoruz ve ayarlara giriyoruz. Sağ tarafı yukarı kaydırıp pencereleri döşemek için Option tuşunu basılı tutarak sürükle ayarı açık değilse açıyoruz. Bu sayede pencereleri Option tuşuyla hızlıca döşeyebilirsiniz. Uygulama kullanmadan pencere yönetimi ile ilgili her şeyi anlattığım videoyu sağ üstteki karta ve açıklama kısmına bırakıyorum. Option tuşunun bir diğer işlevi de pencereleri boyutlandırmak. Eğer pencerenin kenarından tutup çekerseniz boyutunu büyütebilirsiniz. Ama Option tuşuna basılı tutup bu işlemi yaparsanız tuttuğunuz kenarın karşısındaki kenardan da büyüdüğünü göreceksiniz. Command Option Escape. Diyelim ki bir uygulama yanıt vermiyor. Uygulamayı çıkış yapmaya zorlamak için bu kısa yolu kullanabilirsiniz. Kısa yolu kullandığınızda böyle bir pencere açılıyor. Buradan kapatmak istediğiniz uygulamayı seçip çıkmaya zorla diyebilirsiniz. Bunun bir diğer yolu DAC'ta uygulamaya sağ tıkladıktan sonra Option tuşuna basılı tutmak. Gördüğünüz gibi çık seçeneği çıkmaya zorla olarak değişiyor. Yanıt vermeyen uygulamayı kapatmanın bir diğer yolu da uygulamanın içerisindeyken Command Option Shift Escape kısa yolunu kullanmak. Bu sayede ekstra bir pencere ya da menü açmaya gerek kalmadan uygulamayı kapatabilirsiniz. Açıkçası ben Option tuşuna basılı tutup DAC'tan kapatmayı tercih ediyorum. Command Backspace. Windows'taki Delete tuşunun macOS'taki karşılığı aslında. Dosyaları, klasörleri ve hatta uygulamaları bu kısa yolu kullanarak silebilirsiniz. Bu kısa yol sildiğiniz öğeyi çöp kutusuna taşır. Eğer araya Option tuşunu da eklerseniz yani Command Option Backspace kısa yoluyla öğeyi direkt silebilirsiniz. Bu arada hazır delete tuşundan bahsetmişken Windows'ta delete tuşu imlecin sağındakileri siliyor biliyorsunuz. macOS'ta bunun için FM Backspace kısa yolunu kullanabilirsiniz. Command Z. Bu kısa yol yaptığınız herhangi bir şeyi geri almaya yarar. Örneğin bir klasörün adını değiştirdiniz, bir dosyayı bir yerden bir yere taşıdınız ya da uygulama içerisinde bir şeyi düzenlediniz. Bu kısa yolla geri alabilirsiniz. Command Shift Z. Command Z ile geri aldığınız değişikliği bu kısa yolla geri alabilirsiniz. Yani örneğin bu metni yazdıktan sonra Command Z ile geri alıyorum. Command Shift Z ile geri getiriyorum. Windows'taki Ctrl Y'nin macOS'taki karşılığı yani. Command Option Shift V. Tarayıcınızdan ya da herhangi başka bir yerden bir metin kopyalayıp örneğin bir Word, Google dokümanlar ya da Pages belgesine yapıştırdığınızda normalde metni kendi stiliyle yapıştırır. Bu kısa yol sayesinde metin stili dosyadakiyle eşleşiyor. Bizim ekstra düzenleme yapmamıza gerek kalmıyor. Command Shift 3. Tüm ekranlarınızın ekran görüntüsünü alır. Command Shift 4. Ekranın belirli bir bölümünün ekran görüntüsünü almanızı sağlar. Eğer alanı seçerken mouse sol tıktan elinizi çekmeden Space tuşuna basılı tutarsanız seçtiğiniz alanı ekranda kaydırabilirsiniz. Bir özelliği daha var bu kısa yolun. Alan seçmeden önce Space tuşuna basarsanız bir pencerenin tamamının ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Command Shift 5. Bu kısa yol bu gördüğünüz menüyü açıyor. Aslında biraz önce gösterdiğim kısa yolların ve ekran kaydı gibi özelliklerin birleştiği bir menü bu. Sol taraftaki seçeneklerle ekran görüntüsü alabilir, sağ taraftakilerle ekranınızı kaydedebilirsiniz. Örneğin bu seçenekle seçtiğiniz ekranın tamamını kaydetmeye başlayabilirsiniz. İkinci seçenekle seçtiğiniz pencereyi, üçüncü seçenekle seçtiğiniz bir alanı kaydedebilirsiniz. Kaydı durdurmak için menü çubuğundaki butona tıklayabilirsiniz. Ayrıca burada seçenekler menüsü var. Bu menüden aldığınız kayıtların nereye kaydedileceğini, kullanacak mikrofonu ve tıklamaların kaydedilmesini ayarlayabilirsiniz. Command I. Bir dosya ya da klasör hakkında bilgi almak için sağ tıklayıp bilgi ver seçeneğine tıklamak yerine bu kısa yolu kullanabilirsiniz. Bilgi ver penceresinde dosyanın büyüklüğünü, konumunu ve özelliklerini öğrenebilirsiniz. Command artı ve eksi. Bu kısa yol normalde tarayıcıda yakınlaştırma ve uzaklaştırmaya yarıyor ama bir problemi var. Eğer Türkçe klavye dizili kullanıyorsanız sadece uzaklaştırma yapabiliyorsunuz. Çünkü yakınlaştırma için artıya basmanız gerekiyor. Artıya basmak için Shift ve 4'e basmanız lazım. Bu da Command Shift 4 kısa yolu oluyor. Yani belirli bir alanı seçip ekran görüntüsü alma kısa yolu. Sadece Chrome özelinde Command nokta kısa yolunu kullanarak yakınlaştırma yapabilirsiniz. Safari'de denedim ama maalesef Command nokta yakınlaştırma yapmıyor. Ben yakınlaştırma uzaklaştırma için Command ve mouse tekerleğini kullanıyorum. Bunun için Linear Mouse uygulamasına ihtiyacınız var. Uygulamayı anlattığım videoyu sağ üstteki kartlara ve açıklamaya bırakıyorum. Option ok tuşları. Yazdığınız bir metinde ok tuşlarını kullanarak imleci karakter hareket ettirebilirsiniz. Option tuşuna basılı tutup ok tuşlarına basarsanız imleci karakter değil kelime atlatır. Hatta Option ile birlikte yukarı aşağı ok tuşlarını kullanırsanız paragraf sonuna ve başına gidebilirsiniz. Eğer bu kombinasyona Shift eklerseniz kelimeleri blok halinde seçebilirsiniz. Bu arada sadece Shift ve ok tuşlarını kullanarak da karakter seçim yapabilirsiniz. Son olarak Option Backspace kombinasyonu ise kelimeyi harf silmek yerine tek seferde tamamen siler. Command ok tuşları. İmleci satırın en başına veya en sonuna götürür. Sadece sol sağ olarak düşünmeyin, yukarı aşağı tuşlarını kullanarak metnin başına veya sonuna da gidebilirsiniz. Yani Windows'taki Home ve End tuşlarıyla aynı işleve sahip. Shift ile birlikte kullanıldığında tüm satırı seçer. Ayrıca Command Backspace kullanarak satırın tamamını silebilirsiniz. Command F. Neredeyse tüm uygulamalarda arama yapmaya yarıyor. Tarayıcıda örnek verecek olursam açık olan site içerisinde aradığınız kelimeyi bu kutucuğa yazıyorsunuz ve eğer sonuç bulunursa sizi direkt oraya götürüyor. Birden fazla sonuç varsa ok tuşlarıyla aralarında gezebilirsiniz.
Bu arada ok tuşlarına tıklamak yerine Command G kısa yoluyla bir sonraki sonuca, Command Shift G kısa yoluyla bir önceki sonuca gidebilirsiniz. Ctrl Command Space emoji ve özel sembol klavyesini açar. Eğer buradaki ok tuşuna basarsanız sembol seçimi kısmına geçebilirsiniz. Command Ctrl Q. Bu kısa yol ekranı kitlemeye yarıyor. Sol üstteki Apple logosuna tıklayıp ekranı kitle demek yerine ya da Touch ID tuşuna tıklamak yerine bu kısa yolu kullanarak ekranı kitleyebilirsiniz. Command S. Çalıştığınız dosyayı ya da projeyi kaydeder. Command C ve Command V. Klasik kopyala yapıştır kısa yolları ama buraya eklemek istediğim bir kısa yol daha var. Diyelim ki bir dosyayı kopyaladınız ve onu başka bir yere kopyasını oluşturarak değil tamamen taşımak, yani Windows'taki gibi kesip yapıştırmak istiyorsunuz. İşte tam bunun için Command Option V kısa yolunu kullanabilirsiniz. macOS'ta dosyaları kesmek için kullanabileceğiniz Command X kısa yolu yoktur. Önce dosyayı normal bir şekilde Command C ile hafızaya alırsınız. Ardından hedef klasöre gittiğinizde eğer dosyayı oraya çoğaltmak istiyorsanız Command V yaparsınız. Eğer dosyayı eski yerinden söküp buraya taşımak istiyorsanız Command Option V kısa yolunu kullanırsınız. Shift Enter. Normalde bir metin editöründe Enter tuşuna bastığınızda yeni bir paragrafa geçersiniz ama diyelim ki ChatGPT veya Gemini'ye uzun, detaylı ve maddeli bir prompt yazıyorsunuz. Eğer sadece Enter tuşuna basarsanız sistem yazdığınız metni henüz bitirmediğiniz halde hemen onaylayıp yapay zekaya gönderir. İşte bunu engellemek ve promptunuzu göndermeden alt satıra geçmek için Shift Enter kısa yolunu kullanabilirsiniz. Böylece komutunuzu göndermeden önce düzenli, okunabilir ve çok paragraflı karmaşık promptlar hazırlayabilirsiniz. Aynı durum WhatsApp veya Slack gibi uygulamalarda mesajı yanlışlıkla yarım göndermemek için de geçerli. Command Enter. Word, Pages veya Google Dokümanlar gibi bir belgede yazı yazarken sayfanın bitmesini beklemeden metni anında bir sonraki sayfanın başına atlatmak için bu kısa yolu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Spotlight'ta bir dosya ya da klasörü arattığınızda Command Enter kısa yolunu kullanarak Finder'da açılmasını sağlayabilirsiniz. Command O. Diyelim ki Finder içindesiniz ve bir klasöre ya da dosyaya tıkladınız. Windows alışkanlığıyla Enter tuşuna bastığınızda dosyanın açılmadığını, ismini değiştirme moduna geçtiğini görürsünüz. Mac'te mouse ile çift tıklamak yerine klavyeden bir dosya veya klasörü açmak istiyorsanız Command O kısa yolunu kullanabilirsiniz. Evet, kısa yollar bu kadardı. Benim unuttuğum ama sizin vazgeçilmez dediğiniz bir kısa yol varsa yorumlara bekliyorum. Kanalda Mac ile alakalı işinize yarayacak bir sürü video var. Onlara da göz atmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.